Anaconda malam kini. Salamaik tuna. Oh, kiri-kiri. Dari Nyok Aji Sek USA Jerombong, dipapanjang lagu nan iko, Naiak Lusi. Nan duduak paliang di tangah, sabab malam itu, iyo bapantun bak dandai pulo di siko, ko khusus untuak Lusi sajo nampaknyo, bukan untuak suok kida, eh. Dek Lusi tolong simakkan. Satu titik dua koma, Lusi cantik Daril yang punya, keceknyo. Baa parasaan Bang Iki mandanga? Iyo. Iyo. Duo kali pantun diulang, mintak buliah kandak balaku. Tadi kurang tadanga mungkin dek Bang Iki. Satu titik dua koma, Lusi cantik Daril yang punya. Nan Bang Iki tidak diberi walaupun sedikit saja. Ah. Jawek lah dari Bang Iki. Ko mangguak manggeleng galak sajo. Dadalwati ko. Ah, ko dari USA, ko lah acok kali kami bakandak kabake Daman. Tadi lagu kami, mintak tolong ka Daman mandendangan, ndak lo buliah pintak doh. Kini di lagu Daman ko langsuang Daman nan manyanyi, maju kiper, lai laku kandak kami, pasan dari USA. Ko ndak iyo tanyo kami ka Daman, apo salah kami ka Daman, ah, itu ah. Iyo, indak ado jo laku kandak kami ka ciek, ndak, kami pulang lai, lah batulak jo parangai nampaknyo. Ko iyo ka manyanyi. bunyi daman pacik mikro surang, jan manyasak bana kawan, digeser ka nyiak. Keceknyo, sabab malam itu, ndak bu dah bongi dah, dadal kok berang beko, keceknyo. Cemburu kali itu. Yo, cemburu. Boleh cemburu. Ah, ini ya, kopi nyiak. Ah, tu. Betul. Ini nyolek lah dia. Ya, betul. Berangkat, DJ. Bia dijua. Mintak daman naiak ko lah katinyo lah tadanga guguak jo suaronyo. Baa, lah babaliak.